Pamiarsa, pandemi COVID-19 durung sida puput kantos ring warsane lintang. Makudang-kudang usaha raja kalaksanayang antuk nes panglalah kasus anyar. Silih tunggilnyane malarapan ngicen vaksin COVID-19 sane sayan katincapang. Pemerintah taler ngunduhang majeng samian angga mangda ngamolihang vaksin antuk ngwentuk kekebalan kelompok tur megat panglalah COVID-19. Vaksin COVID-19 sayan rajeg kawedar majeng samian masyarakat Indonesia. Malarapan program vaksin puniki kajantenang pinaka pamargin sane pinih becik tur utama sajroning nes kawentenan kasus COVID-19 saha ngwentuk kekebalan kelompok utawi herd immunity antuk megat panglalah COVID-19. Yadiastun kantun wenten panglimbak ring tengahing pamarginnyane, nanging vaksinasi inucap kabuatang pisan nenten wantah antuk nyayubin krama saking baya COVID-19, nanging taler antuk mecikang kahanan sosial miwah ekonomi negara sane keni wesanan pandemi. Vaksinasi puniki wantah matetujon antuk nincapang sistem kekebalan tubuh angga antuk nguningayang kawentenan bakteri utawi virus sane ngawinang panyungkan malarapan nglawan virus. Tios punika kaaptiang taler sida naas wilangan pasien pandemi sangkaning virus corona. Akademisi Gede Putu Widarta Krisnu maosang, vaksinasi puniki janten dahat kabuatang pisan sajroning megat panglalah COVID-19 ring tepengan mangkin. Paiketan dane setata nyarengang tur nyokong malarapan nyangkepin sarana majeng jajaran ring wewidangan kampus antuk nglaksanayang vaksinasi miwah negepin pamargin prokes. Vaksinasi itu sangat penting ya untuk ya menjaga kesehatan semua ini. Mahasiswa, dosen-dosen, semua kita anjurkan untuk vaksin. Jadi dari pihak kampus kita memfasilitasi untuk vaksin. Kita nyari suatu tempat atau ini untuk melakukan vaksin bersama. Malarapan pamargin vaksin COVID-19, krama nenten wantah nyayubin angganipun kemanten, nanging taler angga sane lianan sane durung kawentuk utawi madue kekebalan majeng virus corona. Ratna, Bali TV.